Ngoku siza kubala yona, khawulezisani ngencwadi. Ndizawucela ke uba iqela likaNeo liphakame lifake izitulo liyohlala emethini. Iqela likaKhuselwa malize emethini. Ithi jonga phambili. Jonga phambili kaloku. Ungajongi ngasemva. Kanene izinja ziluncedo kuthi? Hayi bo. Yes. No. Okay. Sizawuthetha umntu abemnye ngexesha.